Lisute e la sô ocjute. Une frute di non Lisute e veve une ocjute biele, blancje, cul cuel lunc, il bec e lis talpis narançonis. Cuant che la frute e zuiave, le ocjute le cjalave. E lave ator pardut, insome, e lavin simpri insiemi a spas. Se po e lave là da none, joi ce grande fieste! Devant e lave Lisute, daûr la sô amie ocjute. E a saludavin simpri chei che cjatavin. Tal paîs dongje a cjaminavin insiemi, sie lant che tornant. Un frut di non Pieri al veve il vizi di sbeleâ par vie di chê ocje. Joi ce gust di fâle rabiâ! I faseve dome dispiets. Buongiorno, bambini! Le mestre e saludave. Pieri in classe al stucigave e Lisute si rabiave. Basta, bambini! Dopo une businade, le mestre e spiegave le lezion. Ma Pieri no stave bon, al veve propit gust di fâ rabiâ chê frute. I fruts lu savevin ducj. La mestre i cridave a Pieri, ma lui al continuave a stucigâ e lis streçutis di Lisute a tirâ par dut il timp di scuele. Cuant che sunave le campanele, i fruts a tornavin in cjase, Lisute in biciclete e la sô ocjute daûr i lave drete. Saludavin lis besteutis. A corevin tai prâts in libertât. Un dì, un vecjut dôs peraulis i à dit a le ocje. Cui sa se al jere propit un mago, par vie che le ocjute e veve capît dut. Ma cui sa. Tal doman i fruts a son tornâts a scuele. Buongiorno, bambini! Le mestre e saludave. Pieri e Lisute, come al solit, a àn barufât e la streçute a Lisute Pieri al à tirât. Le mestre i à businât. Pieri, finissile di tirâ lis strecis di chê frute! Lisute, dopo, e à tacât a vaî. Le ocjute, pal barcon, e stave atente ancje a le lezion, e di sigûr no i à scjampât chel dispiet che Pieri i à petât. A ore di ricreazion, ducj a son lâts fûr tal curtîl e le ocjute, che e jere sul barcon, cuntun salt e je jentrade in classe e, saltant sui bancs, dentri il zaino da frute e je platade intun lamp. Tornâts in classe, chei fruts si son sintâts, però Pieri, viers il zaino di Lisute, la man e à slungjât e la ocje svelte svelte lu à becât. E po dopo, tornât a becâ, fin che Pieri al à urlât: «Maestre, un mostro arancion mi à fat mâl chi ta man!» Le mestre e à urlât: «Baste, Pieri, chist nol è un marcjât! Sta cuiet, sta sintât!» E lui, vaint, si à tignût il mâl. Joi, ce grancj becons che al à cjapât! Chê zornade Pieri al è lât a cjase cu le man dolorante. Lisute invezit e je lade vie saltant. Un dì che la ocje e à viodût Pieri ator, e à curût daûr, lu à tacât e lui, spaurît, di corse al è scjampât, intun çoc al è inçopedât, cussì al à tombolât e une biele frosule ta coce al à cjapât. Di chê dì li al à imparât a no fâ plui mâl, nol à plui tirât le streçute a Lisute. A scuele nol fâs plui mâl a di nissun, e le mestre a i dîs ogni tant: «Oh Pieri, tu sês deventât brâf!» Lui al è deventât tant bon, ma se al sint un cuà cuà, di corse si va a platâ. E di sicûr al tache dome a sbelucâ.